Teng·sakchi Momin Tura GSU President ong·telaigipa obostarangchi nisiatako man·ani gimin uamangni Environment Awareness Programo agan talate on·anganiko dakangaha. Ua dingtang dingtang a·selrangchi environment-ko nosto ong·atanirangkoba jinmana agan talate on·angaha aro environment-ko name rakkina simsakna gita nangchongmota aro chel·chakna nanga ine jinmana ku·monganikoba on·angaha. Skang salrango ong·a gita da·ode ong·jaha, sin·karioba mikkarang wanirangkoba nikna man·enga. Iarang pilakan climate change ong·aniko mesokenga. Ja·manode sagalni chirang an·chingni ringenggipa chikongrango napbahaode uarangko ringna man·jawaha aro mi misirangnaba namjawaha, nosto ong·aignok, unode mamung dakeba janggi gnanggiparang tangna man·jawaha ineba teng·sak Momin aganaha. Unigimin an·ching an·chingni environment-ko name ripingna ine sakantian ku·mongani kattarangkoba aganangaha. Neng·nikani ba problem face ka·ako gimikna uiatna, uiatemingba an·ching a·gilsakna dakchakna. Jedakode an·chingni gamjinrang, an·chingni matburing, do·o, mat, matburing, na·tok, bol, buring samringko nosto ka·gija ripingna jotton ka·na. Jedakode an·ching a·gilsako man·a dipet ru·ute janggi tangna man·a gita an·senge Nokgipani patiatgipa a·gilsako. Da·o World Environment Day 2022-ni theme de, ino sea gita Only One Earth. A·gilsakde rongsasan. Ia a·gilsakko nirokja ong·ode an·chingde, simsakja ong·ode, bang·a neng·nikaniko chagronggen an·chingde. Da·ongba chagrongenga. Da·on an·ching nikenga, skul bang·akon chutti watatjok, an·ching Deputy Commissioner-an, maini gimin mikka bopepeteming, biap bang·arangchin a·a be·engaha, chi flood ong·engaha. Uarangkona simsakeming, da·al an·ching skulrangba bang·en chiptokaha. An·chingni ia 2022 World Environment Day-ni theme Only One Earth gipao focus ka·ara Living Sustainably in Harmony with Nature-na. Iko talatgenchim ong·ode, rak ong·e talatgenchim ong·ode, an·ching an·chingni a·gilsako buring bolgrim, do·o mat, matburing, baksa an·ching iarangko jakkalomangba bisongko gimatgija ripinge mikkangchina chanchie an·ching a·gilsako janggi tangna nanggen, uko miksonge aganengade. Da·o World Environment Day-ko agangenchim ong·ode, 1972-o United Nations Assembly Stockholm-o a·bachengaha. Unigimin 1973-oni manina a·bachengaha. Bol 50,000 a·gilsak gimikni a·songrang iko manienga. June 5-o pangnan manironga. Ia dal·batgipa a·gilsakko ripingna ineming, a·gilsakko, a·gilsakna simsakna, uiatna ineming, an·chingni a·gilsak gimikko manigipa sal ong·a. World Environment Day. Aro iasan ong·ja, name agangenchim ong·ode World Environment Day-san ong·ja, na·song knama knajagenma, Earth Day ineba donga. Aro iasan ong·ja, name agangenchim ong·ode World Environment Day-san ong·ja, na·song knama knajagenma, Earth Day ineba donga. 22nd April-o. Uno miksongara protection of environment-ko miksonga. Aro Earth Day-o Earth Hour ineba donga. Iara bon·chotgipa Sonibaro March-ni 8:30-oni 9:30-ona ba 8:30-oni 9:30-ona light switch off ka·mona kantasa. A·gilsak gimikko iko ka·na aganachim. Mainoba an·chingni ia light donggipa, an·chingni electricity jakkalgipa, iako light-ko bokatnaba, electric-ko bokatnaba, current-ko bokatnaba, an·ching adita a·gilsakni bosturangko jakkalna nanga. Jekai a·gilsako da·o power plant ine agana, power generation plant, ba an·chingni current-rangna maibagipa 6,500-rang donga a·gilsak gimikko. Unoni 8,000 500-kode koilachi chalaigipa. Da·o India-o 285 koilachi, koilako so·emingba an·ching electricity man·enga. Da·o iako miksonge agananide iasa. An·chingni maibako current-rangko bikotna koila so·angode, diesel-koba so·a basakbade, gas-koba jakkala. Ia gimikko an·ching jakkalatode, ini wal·ku ong·katanggnok, carbon ong·katanggnok, ba hydrocarbon ine agana. Ia ong·katangemingba, an·ching atmosphere a·gasako neke dongemingba, a·gasakona salni ding·a aro teng·suani sokbagipako maibachina, space-china otakgija, dake dondrikemingba, an·chingni a·gasako ding·rikatengjok. Da·o a·gasako ding·ani gimin, agano, da·o iasan ong·ja, World Environment Day-de. World Environment Day-de, uiatna jotton ka·ode, an·chingni air pollution, an·chingni balwa namangjok, an·chingni gari salpetpetani gimin, an·chingni industry-rang dongani gimin, an·chingni factory-rang dongani gimin, an·chingni plastic-rang bang·engjok, na·song plastic-ko sojani uia, bang·bata plastic-rang soja, bilsi 100-rangnan sogirang donga mitam plastic-de. Aro an·chingni bol wa·arangko, ja·dilrangko supat donja. Aro uasan ong·ja, matbu ringrangba, saobarang matchu dakgiparang cha·emingba sienga. Do·bokrangba sienga. Sagalrango ki·singrang sienga, iarangko cha·emingba. Chingni chonchon na·songode chonchon mitingode, dake ding·jachim. Mikka uaba dal nikenga na·song dakpile mikka uenga. Iakon agana weather pattern, ba an·chingni mikka ua, sal ding·aba, dingtang dingtang dakeming an·chingni chanchisoko dongjaengjok. Maibarangoba skatang mikka uataengjok de, sing·karirangoba. Na·song rikengjok, an·chingni climate change ong·na a·bachengjok. Cha·ani ringani, chu·onggijakoba aganenga World Environment Day. Maina mikka name wajaode, sagalni chi titoeming, flood ong·emingba, sagalni chi a·achi napjokode, an·chingni chi ringgipa water aquifer-chi napjokode, an·chingni chiakolangchi napjokode, an·chingni uko chi ringna man·jajoka. Indake chacha kari bang·a, maiba sagalni chini kari bang·a, maibarang an·chingni ge·giparang, jekai mi, misi ge·gipa, plain-o ge·gipade, plain side-o ge·giparangde, ua kari nangjokode signok. Sagalni chi ditoemingba, maibako mripna a·bachengjok. Ia a·akon. Bisong mirang ge·na man·jaengjok, gomrangko ge·na man·jaengjok bisongde. Bisongde katengaha. Bisongde Kiribati Island-gipani New Zealand-chi katna chanchienga bisongde. Bisongrang world, ia global warming-ni refugee-rang ong·na a·bachengjok bisong. Maina noktangoni katna nangengjok, songtangoni, a·tangoni. Ugra chacha, bang·a.